The police know who they are, who they phone and who phone them. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. It has gone colder, hasn't it? Mae di oeri yn tydi? Mae di oeri yn tydi? Mae di oeri yn tydi? Use the other door in an emergency. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Have you read the press this morning? No. Wyt ti wedi darllen y wasg bore yma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore yma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore yma? Naddo. John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Why won't you phone him to explain? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Was the man killed? Gas y dyn I ladd. Gas y dyn I ladd. Gas y dyn I ladd. How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Bring them to me. Teda nhw I mi. Teda nhw I mi. Teda nhw I mi.
I walked the dog. Es i ar ci am dro. Es i ar ci am dro. Es i ar ci am dro. Don't tell anyone. Paid â dy wrth neb. Paid â dy wrth neb. Paid â dy wrth neb. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. If I was smaller, I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs.